Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ternyata mau mukanya doang kayak preman, ternyata hatinya tuntung sahur. Lumayan buat nambahin DP mobil Brio, tapi dia nyumbang piro yo. Coba kita lihat. Loh, kok mau transfer cuma 3.000 perak? Wah adalah 3.000 perak, mana dapet sapi? Berarti actingku tadi cuma dibayar 3.000 perak. Gak bisa DP Brio kalau cuma 3.000 perak mah. Wah adalah kudu piye iki? Apes. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayo kita ke rumah RT, kita nonton kambing sama sapi dipotong. Ya ilah, udah nunggu dagingnya aja kita. Maksud gua mau mastiin doang, oh kalau dana kurban bener apa kagak dibeliin kambing sama sapi buat dibagiin keluarga. Wah iya, ayo dah. Lah, lu mau kemana mang? Ke rumah RT meng, ngeliat hewan kurban dipotong. Wah ayo mang, saya juga mau ngeliat kambing saya dipotong di sana. Kambing lu? Lu nyumbang kambing meng? Iya mang, emang apa mang? Kagak ngapa-ngapa sih, bagus namanya. Biar pahala buat almarhum anak lu, Meng. Iya, Mang. Makanya saya nyumbang kambing, Mang. Lu nyumbang juga, Mang? Nyumbang sih, tapi duit doang. Gua ngeri, RT-nya hilap, Meng. Kalau lu, Mang Toing? Sama, gua juga duit doang. Tapi cewek gua no, nyumbang sapi limosin, tato. Wah, serius lo, Mang? Wah, ratusan juta tuh, Mang. Sapi gituan. Resep nih, nonton dipotongnya. Jangan deket-deket lu, Meng. Tadi disuruh kambing, jadi kambing bandot lu. Wah, kalau gue jadi kambing bandot, lu diseruduk jadi kambing gembel dong. Udah jalan, ya. Wah, mau kemana mana Ji? Ane mau ngeliat kambing aneh di rumah RT. Kambing mana Ji? Wan Haji nyumbang kambing sama RT. Lah iya, Eng. Kan emang tiap tahun aneh nyumbang mulu. Berapa biji Wan nyumbang kambingnya? Biji? Ente kata salah kada bijinya. 5 ekor ok, aneh sumbangin ke RT buat warga kita. Ya udah aneh duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cimeng nyumbang 2 ekor, Wan Haji 5. Berarti udah ada 7 kambing rumah Pak RT Ing. Wah, ditambah sama Bella nyumbang sapi limosin. Udah pasti banyak ini hewan kurbannya Ing. Kalau duit warga dibeliin hewan kurban semua ya. Ya semoga aja RT-nya amanah. Kalau sampai dikorup juga, ku pastiin besok dia kagak jadi RT lagi. Yo, kita asingin dia dari muka bumi. Wah. Ayo deh. Loh, kok Pak Lurah ada di sini? Gawat no, gawat. Gawat apa? Pak KDM OTW kemarin no, mau liputan hari kurban. Aduh, bagaimana ini? Yo bagus dong kalau dia mau kemari. Siapa tahu dia mau nyumbang sapi atau kambing buat di sini. Bukan masalah itu, Parno. Tapi masalahnya jalanan arah kemari belum saya cor gara-gara dana desanya saya pakai buat kawin lagi. Waduh, terus kepriben dong? Tak udah, gua kabur aja kali ya. Loh, nanti kalau aku yang ditanya kepriben dong? Udah, pokoknya lu bilang aja kagak tahu menau, oke? Okay? Well adalah, dia malah pergi. Semoga aja Pak KDM dia mempertanyakan soal jalanan. Amin. Nuhun Pak, numpang tanya. Waduh, baba aing lai. Wah, iya Den, baba aing Den. Wah, masuk TV nih kita Den. Nanya apa ya Pak? Tempat pemotongan hewan kurban di sini di mana ya Pak? Di rumah Pak RT Pak. Kenapa sih Pak? Kok gemeter gitu? Memangnya saya serem ya? Kagak Pak. Anu Pak. Efek nahan perut belum makan. Lah, tadi perasaan bini lu beli. Aduh. Loh, kenapa Pak? Kagak Pak. Itu tadi ada semut gigit kaki saya Pak. Oh, kirain kenapa? Oh iya, ini buat sarapan kalau emang belum makan. Bagi dua ya. Wah, kagak usah Pak. Saya udah biasa begini Pak. Ya namanya juga orang susah Pak. Udah nggak apa-apa Pak. Yaudah, saya lanjut ke pemotongan hewan kurban dulu ya Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kagak sia-sia dah gua nyoblos dia tahun kemarin. Padahal gua cuma acting. Tapi tetap aja kalau orang tulus mah tangannya suka berbagi dan tidak sombong. Terus aja lu. Udah sini jatah gua. Nih 200 aja jatah lu. Kan gua yang acting. Ya, gua bilangin orangnya nih, biar dimasukin barak militer lu. Buset. Yaudah nih. Nah, gitu dong. Semoga KDM berkah selalu dan dipanjangkan panjangnya. Amin. Amin ya Allah. Lah, kok ini doang teh hewannya? Sapi limosin dari cewek gue mana? Loh, ini sapi limosin, Ing. Sapi apa nih tuh kuru begitu? Lu jangan ngakal mulut, teh. Ya sabar toh, tak jelasin dulu. Jadi karena perjalanan jauh, sapi ini jadi kurus. Yo kan kalian tahu, sapi limosin itu asalnya dari Australia. Kudu melewati ombak di lautan dan langsung menghirup polusi di negara kita. Ya jadi gini toh. Ah, alasan aja lu, teh. Terus kambingnya mana lagi nih? Cuma 7 ekor doang. Well adalah, masih mending toh dapat sapi sama kambing 7 ekor dari hasil patungan warga. Buset, senang banget bacotnya. Lu mau gue ulti badang apa gue mau geprak pakai ulti balmon, teh? Itu kambing 7 ekor sumbangan dari Haji Iwan sama Cimeng kan? Terus duit yang lu tarikin dari warga kemana, Meden? Nganu. Loh, kok belum dimulai pemotongannya? Wah, kagak dimulai, Mang. Wah, iya, Meng, babaing, Meng. Asik, masuk TV, coy. Selamat, selamat. Ya, Pak, ini akan segera kita mulai pemotongannya, Pak. Ya udah, laksanakan dong biar cepet. Ntar dulu, Pak, kita masih ada konflik ini, Pak. Udah dong, Natoing. Ini kan masalah kecil. Lama-lama juga hilang toh. Buset, enak buat kalau ngomong. Kagak mau modern apa ditabrak kambing di dalam truk. Hus, anak kecil kok bahasanya kayak gitu. Dia lebih tua loh dibanding kamu. Ini bukan masalah tua atau muda, Pak. Bukan masalah kecil atau gede juga. Tapi soal keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia, Pak. Ya sudah, memangnya konflik apa sih? Dia korupsi dana kurban babaing. Bohong dia, Pak. Ingat ya, fitnah itu lebih kejam dibanding pinjol. RT macam apa kamu? Baru jadi RT saja sudah belajar korupsi. Gimana kalau jabatan kamu lebih tinggi? Bisa-bisa habis uang negara kamu makan. Ayo ikut saya ke kantor desa, biar lurah kamu tahu kelakuan kamu. Jangan, Pak. Pak lurah lagi kabur. Astaga, keceplosan. Oh, tahu saya mau kemari, lurahnya kabur gitu. Takut saya tanya. Bagus, bagus. Pecat semua. Untuk adik-adikku, tolong diproses penyembelihan hewan kurbannya ya. Saya mau langsung urus RT kamu dan semua para staf desanya. Ayo, kita berangkat. Dan Pak RT pun tamat. Wah. Ya begitu dia, apa yang dia tanam, dia juga yang manen. Takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar.